Bapak Ibu, warga masyarakat, Kerangalam rahimakumullah. Beli bawang, keliru merica, Gus Miftah datang ke Malang dengan membawa cinta. Bapak Ibu yang saya muliakan, begitu banyak ujian yang diberikan oleh Allah kepada bangsa Indonesia. Secara bertubi-tubi dan terus menerus. Satu musibah ujian belum selesai. Cek, cek, cek. Itulah bedanya sound system sama cewek. Sound system diragati okeh kita wujute, cewek diragati entek okeh diuntal kancane. Banyak terjadi di kota-kota besar. Yang kita coba lihat secara lebih cermat, apakah kemudian ujian-ujian ini dalam rangka Allah menaikkan derajat bangsa Indonesia atau sebaliknya? Yang tentunya kita sebagai orang beriman, sebagaimana disampaikan hasibu qabla ang tuhasabu. Kasus mati lagi. Operatornya di mana operatornya? Di samping kanan. Melolak makan ngaji ki nguyuh cewek le. Berbagai macam berita-berita yang kurang mengenakkan senantiasa kita konsumsi setiap hari sebagai anak bangsa Indonesia. Kasus Ferdi belum selesai, muncul Teddy. Teddy belum selesai, muncul Lesti. Alhamdulillah, Ferdi sama Teddy belum selesai. Yang selesai baru Lesti. Apa hikmah yang bisa diambil dari kasusnya Lesti? Ini gimana sih mau tamati? Tak gebuk cangkeme lho Gingko. Iki entek baterainya apa kepiye ngono tuh sing aja mau ganti mic, aku mic nggawa dhewe, Cuk. Ngono gitu. Ini Kang Mustafa mana? Atau yang ngurusi mic itu siapa toh? Apa ininya jangan terlalu jauh. Radiasi itu bahaya, tapi lebih bahaya lagi radianggep. Radianggep. Ibu mengikuti kasusnya Lesti juga? Apa hikmah dari kasusnya Lesti Kejora? Hikmahnya adalah tolong jadi perempuan jangan kurus-kurus. Kenapa? Gampang dibanting. Makanya yang bener kayak ibu itu. Duduk di depan, jilbabnya pink, lemu. Ya Allah. Menjijikkan. Bapak Ibu yang saya muliakan. Tentunya segala bentuk ujian itu cek. Ini lama-lama ketua panitianya bisa saya laporkan ke Polsek loh ini. Atas dugaan pasal 335, perbuatan tidak menyenangkan. Bapak polisi toh? Oh, polisi. Tak pikir pramuka, Pak. Pak siapa namanya Dan? Basori. Santai wae Pak Basori. Enggak masalah pangkat kamu kecil, tapi selamat daripada jenderal. Ya. Jenderal dipecat. Ganti ramasuk iki. Operatornya enggak nyambung. Aku tak mikmu Mas. Parah.
Lah mampu cangkemmu ya. Cek. Khusus ya khusus tapi ramuni, Cok. Cek. Ini suaranya beda, Pak. Lebih enteng mic tadi yang saya pakai. Ya karena ono rego, ono rupo, Pak. Nah, Bapak Ibu yang saya muliakan, bagaimana kemudian sikap kita sebagai orang beriman terhadap semua musibah yang terjadi. Persoalan-persoalan kelembagaan belum selesai, kemudian muncul ujian Allah kepada kabupaten yang kita cintai. Cangkemmu meneng wae wis muni cak-cek wae iki bosok cah iki. Ya tukang sone gawe emosi to iki. Aku lak emosi tak kekrek cangkemmu lho kowe. Nah, belum selesai urusan-urusan itu kemudian Allah kembali mengejutkan bangsa Indonesia. Dan subhanallah, semoga Allah kuatkan kita semuanya. Musibah yang tidak pernah kita bayangkan ternyata harus terjadi di tempat kita. Disitulah kemudian kita diingatkan oleh Allah, qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallah falyatawakkalul mu'minun. Katakanlah sekali-kali musibah itu tidak akan pernah menimpa kami kecuali yang telah Allah izinkan untuk kami. Bapak Ibu yang saya muliakan, ketika satu peristiwa terjadi, tolong tetaplah berhusnudzon dengan Allah. Kita seringkali kemudian ketika musibah itu datang, seolah-olah menjadi orang yang paling menderita sedunia. Padahal mohon maaf, ada kalanya satu keburukan yang menurut kita buruk, tapi sebenarnya baik menurut Allah. Seringkali saya contohkan, ada seekor burung terbang tinggi. Begitu dia terbang tinggi, jatuh tepat di comberan. Dia merasa kedinginan berada di dalam comberan. Sejurus kemudian datang seekor sapi, membuang kotoran tepat di atas sang burung. Burungnya mikir, sudah jatuh tertimpa, salah, sudah jatuh tertimpa teletong. Dia rasakan ternyata apa? Teletong yang menurut dia buruk, ternyata membawa kehangatan bagi tubuh si burung. Saat dia merasa nyaman dengan kotoran sapi, lewat seekor kucing menjilati burung dari kotoran sapi. Burungnya mikir, ini pasti kucing akan menyelamatkan saya. Ternyata yang terjadi justru sebaliknya. Kucing yang dikira datang pengen menyelamatkan si burung, ternyata setelah burung bersih dari kotoran sapi, burungnya dimakan oleh si kucing. Satu hal yang menurut manusia buruk ternyata membawa kebaikan. Satu hal yang dianggap baik justru membawa kejelekan. Itulah kenapa Allah mengatakan wa asa ang takrahu syai'a wa huwa khairul lakum wa asa ang tuhibbu syai'a wa huwa syarrul lakum. Ada kalanya mohon maaf hari ini, Anda semua yang datang mungkin diuji oleh Allah dengan harta, dengan kekurangan, dengan kemiskinan. Anda mungkin mengatakan Allah tidak adil. Kenapa orang lain kaya, saya miskin? Tapi coba ketika Anda lihat, ketika kemiskinan itu membawa afiah, kita nikmati, mohon maaf, ternyata ada banyak kebaikan. Coba nyuwun saya ulang, jenengan ini ditakdir sugih kaya Syahrini Bu. Orang mungkin gelem lungguh ning kono pengajian. Nggih napa mboten? Lah umpama jenengan ditakdir sugih kaya Syahrini, ya mohon maaf. Enggak mungkin Anda mau pengajian duduk apa adanya dengan gelaran tikar. Bahkan mohon maaf, banyak yang enggak kebagian tikar, duduk apa adanya. Yang duduk tanpa tikar saya doakan pulang pengajian insya Allah little body. Sini gatel keleban wedi. Lak lemune kaya ngene bokonge gedhe, kuwi sing mlebu ramung body, ramung wedi, tapi macam-macam kerikil, watu. Kita harus ingat, apapun yang menjadi keputusan Allah itu pasti terbaik. Bapak Ibu, Allah menciptakan dua hal besar dalam hidup kita.
Yang pertama adalah takdir, yang kedua adalah doa. Bagaimana kita menyikapi takdir dan doa? Takdir itu proposal Allah untuk manusia, sementara doa itu adalah proposal manusia untuk Allah. Takdir itu ketentuan Allah untuk manusia. Sementara Allah memberikan fasilitas kepada manusia, tidak hanya sekedar menerima takdir, tapi juga memberikan cara. Caranya adalah doa. Maka seringkali Allah itu merubah takdirnya gara-gara mengikuti doa hambanya. Maka dikatakan la yaruddul qada illa bid-du'a. Takdir itu tidak bisa ditolak kecuali dengan doa. Makanya acap kali dan sering kali Allah membatalkan takdirnya karena mengikuti doa-doa dari hambanya. Maka disitulah kemudian kita dilarang untuk berputus asa. Wala ta'asu mir rauhillah. Loh kok ya Allah gitu loh. Wong ora tau ngaji kae. Ta'asu niku artinya jangan berputus asa. Berarti lah urip mungkin berputus asa. Jangan-jangan kakean nguntal ta'asu. Wong ngomong walate asu maca ayat malah ya Allah. Iki jenis menungso apa iblis iki jane. Ana wong ngaji malah kaget. Walate asu niku kula mboten miso niku ayat Quran yu. Goblok lho. Kok geting aku? Kakean TikTok ya. Sing diwaca ora ayat, malah lagu sing ora jelas. Begitu sulit. Lupakan silit. Bapak Ibu, Allah punya takdir. Tapi ternyata nyuwun sewu. Mungkin pola pikirnya adalah ini bisa jadi takdirku tidak membahagiakan hambaku itu. Maka kemudian apa? Allah memberikan fasilitas bagi kita untuk tidak menerima takdir itu dengan apa? Dengan doa. Makanya disitulah kemudian kenapa kita harus banyak berdoa. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah itu sangat dekat. Seperti Bapak Ibu jabung bagi saya. Anda itu seperti usus. Maksudnya apa? Jauh di mata, dekat di hati. Iya. Yeah. Santai Pak Basari, ramah salah pangkatnya cilik, yang penting selamat. Daripada jenderal di penjara. Pak Basari mulai mikir, waduh perasaanku ra enak. Ya udah saya doakan Pak Basari mudah-mudahan panjang umur, amin. Jadi wong sak donya mati Basari urip dhewe, amin. Saking baiknya Allah kepada kita. Coba Anda lihat. Kenapa dari 99 Asmaul Husna. Ketika Allah mensifati dirinya. Untuk sering disebut oleh hambanya. Itu dengan kalimat Ar-Rahman Ar-Rahim. Terbukti apa? Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa Allah tidak mensikapi dirinya ketika menggunakan kalimat Bismillah dengan kalimat Bismillahul Malik. Bismillahil Malik. Kenapa Allah tidak menggunakan kalimat yang lain umpamanya Bismillah Dzul Jalali wal Ikram. Tetapi Allah menggunakan dua Asmaul Husna yang sangat viral dan masyhur. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Bagaimana kemudian Allah ingin menampakkan dirinya begitu dekat dengan hamba-hambanya. Maka ketika engkau bertanya, ini qarib. Aku dekat. Tapi selama ini justru kita yang menjauh. Maka kemudian dalam hadis qudsi Allah mengatakan idza ahabba abdi liqai fa ahbabtu liqa'ahu. Ketika seorang hamba cinta ketemu dengan aku cinta ketemu dengan hambaku. Tapi sebaliknya, di situ Allah mengatakan wa idza kariha liqai fa karihtu liqa'ahu. Ketika seorang hamba benci ketemu dengan aku benci ketemu dengan hambaku. Emangnya ada Gus, orang yang benci ketemu dengan Allah banyak. Orang yang tidak taat aturan berarti dia benci ketemu dengan Allah. Orang yang tidak mau melaksanakan perintah berarti dia menjauh dari Allah. Maka kemudian dalam hadis qudsi riwayat lainnya disebutkan
Ana ingda dzanni abdibi. Aku itu sesuai dengan prasangka hambaku. Artinya apa? Kalau dilihat pakai kacamata, tentunya kasus Kanjuruhan itu sangat memukul kita. Tanggal 1 Oktober saya ngaji dengan Kapolri di Probolinggo. Saat itu saya baru saja bilang begini sama Kapolri. Pak Kapolri, yakinlah badai itu datang tidak untuk mengganggu hidupmu, tapi untuk membersihkan jalanmu. Saat itu Kapolri sudah mulai tersenyum. Begitu pulang ke Jakarta, mendengar berita yang maha dahsyat dari Malang. Semuanya terpukul. Saya menangis. Saya tahu betul Pak, saya dulu itu ketua supporter di Sleman. Saya hari ini komisaris PSS Sleman. Saya pernah menjadi supporter. Saya juga pernah ditembaki gas air mata. Lah wong ora usah ditembaki gas air mata wae, wong-wong ki bendina nangis. Mergo arepe nonton bal-balan kudu ngedol pitik gitu ku tiket. Saking cintanya kita dengan sepak bola. Tapi mohon maaf sahabat-sahabat saya Arema-Aremanita. Ini juga untuk muhasabah kita ya Leo. Saya dari dulu itu kenapa mau jadi ketua supporter Pak. Salah satu nyuwun sewu, akhlak yang jelek dari sebagian kecil teman-teman supporter itu apa? Biasanya mereka pede kalau masuk stadion itu sudah dalam keadaan ngombe ciu. Loh, ini tidak semuanya, tapi banyak oknum-oknum supporter ya mohon maaf. Masuk stadion, kadang-kadang sudah minum botol. Saya bilang, kita itu bisa keren kok nonton sepak bola tanpa harus mengkonsumsi alkohol. Itulah alasan kenapa waktu itu saya mau jadi ketua supporter. Ternyata dugaan saya salah Pak. Dulu sebelum sama saya mereka begini. Setelah saya jadi ketua supporter, mereka begini. Jangan bilang alhamdulillah. Dulu sebelum sama saya mereka begini pakai botol, begitu sama saya malah begini pakai galon. Kan daco itu. Artinya apa? Yuk semuanya kita evaluasi. Kalau kita hanya sekedar menyalahkan seumpamanya aparat kepolisian tok, kita juga tidak fair. Pasti mereka juga punya pertimbangan dan ini harus diperjelas kasusnya. Yang salah harus bertanggung jawab, betul? Siapapun itu. Entah aparatnya, entah panpelnya, entah PT LIP-nya, Liga Indonesianya, siapapun. Tapi kita juga sebagai penonton sepak bola tentunya harus evaluasi diri. Mungkin ada yang salah. Saya itu pernah Pak nonton sepak bola di Gelora Bung Karno, itu kan tinggi gitu Pak. Begitu kita ndangak ke atas Pak ada air, wud. Ternyata supporter nguyuh songkon dhuwur Pak itu loh. Pas saya ndangak, ya Allah, kan raiku kebak uyuh gitu loh. Bir matamu bir. Kaya bir lho. Saya ngelemu hahaha. Katanya cangkem rondo iki. Guyune ngebas gitu. Nah. Maka kita ingat Allah itu menampakkan Ar-Rahman dan Ar-Rahimnya. Maka ibu-ibu bapak-bapak yang mulai galau dengan hidupnya, coba Anda lihat bagaimana kemudian Allah ingin menampakkan di hadapan kita dengan segala kasih dan sayangnya. Allah menampakkan sifat Ar-Rahman dan Ar-Rahimnya. Bahwa kemudian seolah-olah Allah ingin mengatakan, dari semua sifatku, dari semua asmaku, dari semua asma'ul husna, kalian ingat Ar-Rahman dan Ar-Rahimku lebih besar daripada asma-asma yang lainnya. Artinya apa? Kasih sayangku kata Allah, itu lebih besar dibandingkan yang lainnya. Bahkan mohon maaf Bapak Ibu, ketika kemudian seorang hamba begitu banyak berbuat dosa dan maksiat, Allah hadir dengan mengatakan di kalimat yang indah dalam surat Az-Zumar, Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Bagi orang yang ahli maksiat banyak dosa sekalipun, Allah tidak mengatakan dengan kalimat wahai engkau para pendosa. Enggak Pak. Allah tidak menyebut orang yang ahli maksiat dengan sebutan wahai engkau ahli maksiat. Enggak. Bagi engkau yang banyak salah, Allah tidak menyebut dengan kalimat wahai engkau yang banyak salah. Tetapi Allah menyebut orang ahli maksiat banyak dosa dengan bahasa Qul ya ibadi, hai hambaku.
Bu, kalau kita lagi dekat dengan istri dekat dengan suami, itu kadang-kadang nyebut pasangan itu dengan kalimat-kalimat spontan yang menunjukkan kedekatan antara suami istri. Makanya saya manggil istri itu Pak, itu tidak dengan satu kalimat, berbeda-beda. Kadang-kadang saya manggil istri saya, Beb. Lah bojoku ayu kok. Kadang-kadang saya manggil istri saya, Say. Bukan sayang sih, syaitonir rajim. Kalau Pak Basori ini manggil istrinya yang. Maksudnya apa? Yang keberapa. Ada juga yang manggil istrinya mamah. Halah, wong jabung, tungkai meletek-meletek mamah tak kandani. Assalamualaikum mamah, iya papa. Mamah kemana? Tandur papa lah. Orang masuk belas sih lah. Nah, ternyata Allah menampakkan kedekatan kepada para pendosa dengan mengucapkan kalimat apa? Ya ibadi alladzina asrafu ala anfusihim, yang telah melampaui batas atas dirinya. Artinya apa? Bahwa kemudian Allah begitu baik dengan kita. Tapi sebaliknya Pak, bagi orang yang merasa sok suci banyak amal, Allah mengingatkan dalam Al-Quran, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanittaqo. Jangan pernah kamu merasa sok suci. Dia Allah yang paling tahu siapa di antara kalian yang paling bertakwa. Kalau saya ngaji sama mbak-mbak begenggek di lokalisasi, saya bilang, bisa jadi loh Nduk, kamu ngaji sama Abah, yang masuk surga kamu duluan. Kenapa? Karena kamu betul-betul menyempatkan waktu, di saat tengah kamu mau nerima tamu, kamu gunakan waktumu untuk ngaji sama aku. Dan di saat itu, Allah menurunkan rahmatnya. Gak bisa enggak? Kalau kaya Gus Menaki ngaji ngalor ngidul, ya lumrah. Wong menggaweane kok. Tapi mbak-mbak lokalisasi begenggek, karena membacanya harus pakai ikhfa, begenggek. Atau juga pakai kol-kolah kubro, begenggek. Mereka betul-betul meluangkan waktunya untuk itu. Makanya kemudian saya kenapa sering mengatakan, jangan pernah menghina pendosa, seolah-olah kita tidak pernah berbuat dosa. Allah menempatkan kedekatannya dengan para pendosa. Dan Allah memperlihatkan kuasanya atas mereka yang sok suci. Makanya kemudian Sayyidina Ali bin Abi Thalib mengatakan apa Bapak Ibu? Ketika di malam hari kamu melihat ahli maksiat dan kamu ketemu keesokan harinya, jangan pernah dikatakan dia ahli maksiat. Kenapa? Karena bisa jadi malam itu dia sudah bertaubat tapi matamu tidak melihat. Nyuwun sewu. Kita itu kan nggak bisa Pak. Begitu melihat orang jelek, wah kayak ahli maksiat. Di saat kita ngomong seperti itu, bisa jadi dia sudah bertaubat, sementara kita bermaksiat. Maka saya sering bilang, kalau kamu duduk dengan ahli maksiat, jangan pernah bicarakan masa lalunya, tapi temani dia untuk merangkai hidup yang lebih baik. Kenapa? Walal akhiratu khairul laka minal ula. Nah, ini kembali ke cara pandang Bapak Ibu. Maka kemudian apa? Dari semua kebaikan-kebaikan yang Allah berikan, jangan pernah kita bersuudzon dengan Allah. Jenengan suudzon kali kula mawon mboten angsal kok, kula suudzon kali jenengan yo ora kena kok. Napa meneh suudzon karo Gusti Allah. Ana ing dzanni abdi bi, aku itu sesuai dengan prasangka hambaku. Maka jangan pernah bersuudzon dengan Allah. Iki Allah kok ndadekake aku kere iki maksude apa ya? Ada kebaikan di situ. Bukankah orang itu bahagia tidak ditentukan oleh harta? Walaupun harta itu merupakan unsur dari sebuah kebahagiaan. Lawakmu njaluk sugih nyuwun sewu, di mana-mana saya bilang, bagaimana kemudian Nabi Muhammad SAW pernah berdoa satu hal, yang doa ini mau saya sampaikan kepada Bapak Ibu warga masyarakat Jabung Malang. Kerso napa mboten? Sing jawab kerso kuwi goblok. Lah kula takon kersa napa mboten, jawabane purun. Jenengan kersa, kula purun.
Lah, caca nom ki ngene iki lho, wis lali karo bahasa Jawa. Ayo, kaya kula ana kanca-kanca Banser le, open house ning pondok. Sak rombongan, Gus Miftah. Kula sak rencang rawuh teng pondoke Gus Miftah. Kanthi menika kula badhe ngendikan, monggo salajengipun Gus Miftah kula aturi matur. Iki goblok men ta iki aku. Sing bener niku kula sowan napa kula rawuh? Kula sowan panjenengan rawuh. Sing bener niku kula matur napa kula ngendikan? Kula matur jenengan paring pangandikan. Kula kondur napa kula mantuk? Kula mantuk jenengan kondur. Lho, niku tata bahasa Jawa halus, Pak. Sing bocah-bocah saiki wis lali. Soalnya napa? Jangankan anake, mbokne wae ora tau basa karo bapakne. Alah basa rupamu yo. Ayo Pak Badok, ya Allah gitu. Bahasa Jawa itu keren, Pak. Banyak bahasa Jawa yang tidak ada bahasa Indonesia nih. Contoh, cangkeme sapa kamu? Dikandani malah bengok, hasu, ini bisa ya. Oh bersin. Ya arhamukallah. Kata metu sak ampase kamu. Hasing ngono. Kula aturi dongane Kanjeng Nabi kersa napa mboten? Ah, ngono. Mila basa yu. Mengke dalu jenengan kondur ketemu bojone ning omah, ajari anakmu untuk basa sing apik. Mlebu kamar, bojomu langsung ditawani, "Pak, punapa dalu menika panjenengan ngersake dahar kroto?" Oh, nah. Bapak-bapak nggih ngoten Pak kondur ketemu bojone, "Mah, krotone pun siap." Iya. Lak bojomu takon, "Kroto niku napa, Mah?" "Pakan manuk." Manuke sapa? Basori, Mama. Mila mangke kondur bapak langsung mawon ngendikan ceng sae. Kroto. Awakmu enak Kang, bendina ketemu bojo krotone cemepak. Lah aku 10 dina 2 minggu baru mulih kan krotone nganggur. Hidup kroto. Niki kula aturi dongane Kanjeng Nabi. Coba mau maca bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsurni fi zumratil masakin. Ya Allah Gusti, hidupkanlah aku dalam keadaan miskin. Kanjeng Nabi niku ndonga njaluk kere, soale Kanjeng Nabi niku sugih. Lah jenengan tiyang lawuh dhuwur, ya apa? Oh, loh dhuwur. Tiyang loh dhuwur ora usah ndonga njaluk kere. Wong urung ndonga wae wis mandi. Wis mandi kerene. Lho lah Kanjeng Nabi niku Pak nyuwun sewu. Kula niku kadang-kadang mikir ngeten. Lah kok Kanjeng Nabi ndonga njaluk kere iki ngopo ya? Kula mikir ngeten. Ternyata nyuwun sewu. Lah Kanjeng Nabi niku sugih terus. Nanti seolah-olah umat melihat sugih niku hukume wajib atau sunnah, minimal sunnah. Walah Kanjeng Nabi iki sugih terus. Berarti awake dhewe sugih ki hukume sunnah bahkan wajib. Lah niku salah. Mila Kanjeng Nabi ketika berada dalam keadaan kaya, beliau minta miskin. Sehingga apa? Ketika beliau jadi presiden dalam keadaan miskin. Sehingga umat tidak melihat bahwa kekayaan itu sebagai sebuah kewajiban. Lagian nyuwun sewu, lah awake dhewe nyontoh pas Kanjeng Nabi sugih niku mesti ra iso. Lah nyontoh dalam keadaan kere, mungkin awake dhewe iso. Soalnya napa? Wis terbiasa kere. Nyuwun sewu nggih. Bagaimana kemudian ketika Nabi Muhammad pulang perang dari Jabal Uhud yang umat Islam mengalami kekalahan, bahkan Kanjeng Nabi nyuwun sewu giginya tanggal.
Maka ketika kemarin rame-ramenya soal dukun perkebalan, Pak, tak guyu, Kanjeng Nabi wae sing kudune saged nyuwun kalih Gusti Allah supaya kebal, kuwi diantem watu nyuwun sewu, giginya juga rompal. Saiki kok ngguwaya, wesi ya wesi. Apa kuwi? Kula elekke sadurunge kula teruske bahas Kanjeng Nabi niki. Pak, Bu. Kira-kira dukun niku wonten kategori kitab taklim niku lak menungso niku dibagi ngeten. Fasadun kabirun alimun mutahattikun wa akbaru minhu jahilun mutanassikun. Kerusakan besar itu diakibatkan karena satu orang pinter keblinger dan lebih besar kerusakannya adalah bodoh yang menyesatkan. Kula tak takon, dukun niku pinter keblinger napa bodoh menyesatkan? Arep ngomong bodoh menyesatkan wedi disantet. Pinter keblinger napa bodoh menyesatkan? Niku bodoh menyesatkan. Tapi kenapa Gus kok dukun dipanggil paranormal? Iya, dukun itu dipanggil paranormal karena yang datang orang abnormal. Kenapa dukun dipanggil orang pinter? Karena yang datang orang goblok. Lho saiki ngeten mawon. Menungso niku lak kuwasa, Pak. Ora kok mergo menungso kuwasa. Mergo digawe kuwasa kalau Allah Kang Maha Kuwasa. Contoh yang paling gampang ngeten mawon, Pun. Turu niku gampang napa susah? Gampang. Tapi nyatane kathah orang tidak bisa turu. Turu ning hotel, kula niku biasa turu teng hotel, kasure kewandel, selimute anget, AC-ne adem. Maca donga bismikallahumma ahya wa bismika amut. Matane ra merem. Soale napa? Allah mboten ngersake merem. Tapi lucune tiyang jabung. Lah arepe turu maca donga matane ra turu-turu, tapi lak ngrungokke khotbah Jumat ra maca donga matane turu. Ya masyiral muslimin. Tapi lucune rampung khotbah Jumat, apa meneh bar Jumatan ana sego, ya tangi. Nggih napa mboten? Mila lah jenengan ngendikan turu ki perkara gampang. Wong nyatane kathah wong ra iso turu kok. Mila kula takoni, Gus, napa obat tidur yang paling mustajab? Obat tidur yang paling mustajab adalah khotbah Jumat. Tapi lan jenengan kula ngaji kok jenengan turu, hati-hati. Saya ingatkan, an-naumu akhul maut. Tidur itu saudaranya mati. Mila kok kula ngaji jenengan turu berarti pengen cepat-cepat mati. Gedang kluthuk dipangan uler, wong sing ngantuk mangaplan. Gedang kluthuk mateng sacengkeh, wong sing ngantuk lambene. Lah Allah ora ngersake ora iso turu ra. Ayo, cah nom-nom tak takon. Nguyuh ki gampang apa susah le? Oh, gampang. Tapi nyatane lah Allah mboten ngersake, ora bakal iso nguyuh. Kula ajeng umroh kali anake Kapolres Sleman waktu itu. Anaknya adalah wedok dan salah satu syarat untuk umroh adalah suntik meningitis. Anaknya wedok harus tes urin, mlebu ning toilet setengah jam, uyuhe ra metu-metu. Tak takoni, kowe ngopo nduk randang metu saka toilet? Ngapunten, Mbah, uyuh kula mboten metu. Aku kula matur, goblok, nguyuh ra iso. Gantian kula ajeng nguyuh padha, Pak. Lah Allah ra ngersake, kula bar goblok-gobloke wong, ternyata kula ya ora iso nguyuh. Akhirnya kula jengkel, tak dendenke ya ora metu. Tak obat abetke ya ora metu. Akhirnya aku jengkel, tak selentik indase ya ora metu. Ayo ndang metu wae. Cilik matamu ngawur. Kamu salah. Yang cilik itu bukan yang perutnya kecil. Berdasarkan penelitian di Rumah Sakit Yogyakarta, laki-laki yang perutnya besar biasanya manuke cilik. Lah.
Lah wong wetenge gede manuke cilik. Gus Miftah wetenge cilik berarti manuke angel. Sing satset masih. Lho malah hooh tenan iki lho. Anak bae Samsudin kita iki. Lah Allah mboten ngersake, ora iso ora. Mbok nguyuh perkara gampang niku, ora iso. Maka saya selalu bilang, kalau memang manusia itu bisa, Pak. Seharusnya iki guru-guru TK nggih. Walaupun kula nyuwun sewu, Pak. Lan jenengan ngaku wong NU, jenengan gawe jeneng TPQ niku kula rada kabotan. TPA TPQ niku tradisine tiyang PKS dan Muhammadiyah. Lah tradisine wong NU niku namine madrasah diniyah. Lah awake dhewe kathah ngakune NU tapi kelangan amaliyah NU. Malah senengane nganggo amaliyah wong liya. Contoh, Iqra niku sae. Tapi tradisine wong NU niku mboten Iqra tapi turutan. Metode ngajine namine Al-Baghdadiyah. Lah awake dhewe bungok-bungok dadi wong NU tapi lucune malah nganggo produke Muhammadiyah. Kuwi berarti hebate wong Muhammadiyah kalahe wong NU. Padha kalian ngoten niki. Kudune lak kula dadi jenengan, jenenge niku nyuwun sewu Madrasah Diniyah Nurul Huda. Niku tinggalane mbah-mbahe dhewe mbiyen. Mila napa dalil sing paling kondang al-muhafadzah 'alal qadimi sholih. Tradisi ya mbah-mbah mbiyen kudu dijaga. Tahlilan jangan pernah diganti, Pak. Tahlilan diganti pembacaan kalimat thayyibah. Kuwi keliru. Lak tahlil kuwi mesti kalimat thayyibah, lak kalimat thayyibah urung mesti tahlil. Acara selanjutnya pembacaan kalimat thayyibah oleh Gus Miftah. Saya naik panggung langsung saya baca Pancasila. Wong Pancasila kuwi juga kalimat thayyibah, wong kalimat sing apik. Sapa ngomong Pancasila bukan kalimat thayyibah? Ayo, saiki selawatan diganti seni musik religi. Apa meneh? Sing bangga mawon, neng dile berjanjenan, neng dile tibaan, neng dile solawatan, neng dile hadroan. Kaya kamu esok takoni kalau calon mertuamu, pekerjaanmu apa boleh? Penerbang. Oh. Pesawat apa? Hadroh muter. Sesuk Gus Miftah mlebu surga dikawal kali bocah-bocah hadroh niki. Neng ya kuwi ning surga aku kelon karo bidadari, awakmu hadroan tok ono. Kan lumayan ngiringi kiai kelon. Ana meleh Pak Kiai sing paling kula sengit niku. Ziarah kubur niku lak tradisine wong NU. Saniki diganti kali ibu-ibu muslimat wisata religi. Dancuk ki apa kok? Lah sowan gini Mbah Hasim kok wisata iki lho. Tetep mawon neng diu ziarah kubur. Lho sakniki lak nganggo jeneng tahlilan jarene lak tahlil entuk Gus tahlilan ra entuk. Lah kuwi cangkeme wong Wahabi kok mau percaya. Saiki lak ana provokasi-provokasi niku, Pak. Tahlil boleh, tahlilan enggak boleh. Yasin boleh, yasinan enggak boleh. Sholawat boleh, sholawatan enggak boleh. Mosok kowe ora iso mbedakake antara tahlil karo tahlilan. Tahlil niku dereng diwaca yu, lak wis diwaca jenenge tahlilan. Sholawat niku urung diwaca, lak wis diwaca jenenge sholawatan. Yasin urung diwaca, lak wis diwaca jenenge sarung niku urung dienggo, lak wis dienggo jenenge sarungan. Ora entuk. Ya gondal gandul kok dadakno. Kotang niku durung dienggo, lak wis dienggo jenenge. Kowe ora oleh kotangan, ya kewer-kewer. Kaya wingi kula pengajian ning Pasuruan. Walah wisin aku, Pak. Ibu-ibu muda gendong anak-anak nangis, disusoni ning ngarep panggung. Ya Allah. Untungon dan aku nganggo kacamata ireng gitu loh. Dadi mataku mendelik enggak ketahuan dan. Lembok nyusoni iki sing sopan titik ngono lho. Nang ngarep panggung nyoh ya Allah. Kan aku jadi ingin
Ingin bialang tak kandhani. Ngopi. Kok wis adem. Njaluk sing panas. Niki demel MCNU mawon, kok Pak Kiai. Oh. Kopine sing panas, Rek. Wah. Gasin tek matamu, gasin. Jadi menungso niku kuwasa. Ya mergo Allah Kang Maha Kuwasa. Mila kula kandhani kanca-kanca nggih, kula suwun lak jenengan pengen derek wong-wong salafus saleh. Kula suwun aja nganggo jeneng TPG. Madrasah diniyah. Niku. Lah, umpama menungso niku iso, Pak. Kudune guru niku lah anake paling pinter. Soalnya napa? Wong guru niku pekerjaane minter ke anake wong. Tapi nyatane kathah guru anake ya goblok. Berarti guru ya ora iso apa-apa. Mila guru ra usah rumangsa sok bisa. Awakmu iso kuwi mergo digawe iso karo Allah Kang Maha Isa. Siji, loro. Rungokne. Umpama menungso niku kuwasa, menungso niku bisa, kudune, Pak. Dokter niku awake paling sehat. Soalnya napa? Wong dokter niku pekerjaane nyehatke wong liya. Tapi nyatane akeh dokter ya lara. Berarti dokter ora iso apa-apa. Kula niku teng Yogya duwe kanca spesialis THT, telinga hindung tenggorokan, malah wonge budek. Kan berarti ora iso apa-apa. Kalau memang manusia itu bisa, seharusnya polisi niku omahe paling aman. Soalnya napa? Pekerjaane polisi niku mengamankan. Ning nyatane polisi dhewe ya ora aman. Buktine ana polisi ditembak polisi ning omahe polisi. Loh, itu seolah-olah Allah hanya pengen mengatakan, Pak Polisi, kamu itu kuasa, bisa kalau saya membuat kamu bisa. Bener gak, Dan? Lah orang ya ora iso apa-apa. Beneran, Pak. Kaya kula wingi lucu meneh, ana santri kula pengen dadi tentara. Kowe pengen dadi tentara le? Nggih. Kowe sesuk lak sampai tes tentara ora lulus gara-gara untumu elek ngomong Abah. Tak telepone komandane. Pripun, Mbah? Pak Polisi. Pak Tentara. Tentara niku tugasnya tembak-tembakan, ora cokot-cokotan. Lah perang niku lak tembak-tembakan, mboten cokot-cokotan. Apa kopi? Oh durung. Nah, berarti nyuwun sewu, tentara polisi niku iso mergo digawe iso karo Allah Kang Maha Isa. Malih, rungokne iki. Umpama menungso niku iso, Pak. Kudune kuli bangunan niku omahe sing paling apik. Lah wong kuli bangunan pekerjaane gaweke omah uang, tapi nyatane akeh kuli bangunan ra duwe omah. Nggih napa mboten? Neng loh dhuwur akeh kuwi, akeh. Lah, dukun niku nesu kalih kula gara-gara ngeten. Saya ngomong sama Atta Halilintar, saya bilang, kalau memang dukun itu bisa, kudune bojone dukun ki paling ayu. Soalnya apa? Wong dukun pekerjaannya ngedol pelet, ngedol pengasian. Tapi faktane akeh dukun bojone cangkeme mrongos. Berarti dukun ki ya ora iso apa-apa, Pak. Saniki umpama dukun ki iso tenan Dan. Ngapa dadak dodolan nomor? Umpama bener nomere kuwi metu, mbok ditomboki dhewe. Kudune lak dukun niku iso gawe sugih. Ya kudune dukun niku ya paling sugih wong dodolane pesugihan. Tapi akeh dukun dodolan ya ora payu.
Lah awakmu pengen ayu lera perlu golek pelet ning dukun. Santai saja, Bro. Kalau kamu pengen mendapatkan istri yang good looking, kamu harus punya good rekening. Ayo mbak-mbak tak takon, pilih good looking apa good rekening? Ketok rai-rai kaya kotak infak kok. Makanya sekarang glowing itu prioritas para perempuan. Ingat quote Gus Miftah malam hari ini. Di balik wajah istri yang glowing, ada suami yang golong komeng. Ini bancerok tua nih kayak gini gitu. Gue sih juga sing ayu titik kan. Pak Soleh, ya, Pak Dungake Pak Soleh, moga-moga mlebu surga dhisik dhewe. Amin. Mangkat bar pengajian. Amin. Di bar pengajian Soleh mati. Jenengan lak pengen ngerti donga sing diwaca kiai lak kon ndongake banyu putih nika dongane niki. Kula aturke jenengan lak ra ketemu kiai mang wacake dhewe, ngombe banyu putih diwacake donga niku, anake mangkat sekolah gawake wedang, jenengan meresanten diwacake donga niku. Dongane niki diwaca bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al hadal ma syifaan likulli da'in innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ja'al hadal ma syifaan likulli da'in innaka ala kulli syai'in qadir. Niku artine napa? Ya Allah, mugi panjenengan dadosaken toya menika dados obat kagem pinten-pinten penyakit. Sesungguhnya Engkau Maha Kuasa atas segala sesuatu. Diwaca, disebul. Bila perlu lak waktune longgar, diwacake Fatihah. Al-Fatihatu liman quri'at lahu. Fatihah itu bagi siapapun yang mau membacanya. Jadilah anakmu mangkat sekolah gawake banyu putih, diwacake niku donga wonten Fatihah apik. Fatihah niku ampuh. Ana kopi panas mau wacake Fatihah ping 100 langsung adem. Langsung adem enggak? Kalau Pak Basori pengen ketemu malaikat gampang. Maca Fatihah ping 100 tanpa ambekan misalnya. Ya Allah, pahit sangit. Saya kalau dikasih kopi panas langsung saya minum. Karena saya punya prinsip, jangan pernah kamu sesali kopi dingin. Kenapa? Karena ketika hangat tidak pernah kau hargai. Kenapa Gus Miftah suka ngopi? Iya, karena hidup butuh inspirasi, bukan halusinasi. Kayaknya Pak Polisi tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Jadi apa? Jangan bersuudzon dengan Allah. Termasuk terhadap musibah-musibah yang hari ini menimpa kita. Makanya kenapa dikatakan kulla yusibana illa ma kataballahu lana. Katakanlah musibah itu tidak akan pernah menimpa kami kecuali yang telah Allah tetapkan bagi kami. Zaman pandemi, Pak. Tonggo kula niku wedi banget kali Covid. Belas ra tau metu omah. Sampai masker niku dobel telu. Tuku napa-napa diumbah. Ayo, lak mung tuku apa maneh apa? Tuku degan diumbah ya lumrah. Tuku obat lo diumbah niku. Nyajak. Tapi ternyata akhirnya tetap mati, Pak. Neng mati nih orang mergo Covid. Stres diajar bojone gara-gara ra duwe penghasilan tak kandhani. Lah wong mati ku wis tinakdir kok. Matine carane kepiye niku urusane Gusti Allah kok. Mila ora usah wedi. Awakmu wadi ya tetap mati, awakmu wani ya tetap mati. Awakmu wani tidak mempercepat kematian, awakmu wedi tidak memperlambat kematian. Wong mati niku carane dhewe-dhewe ana umpamane nembe nyoting mati kesetrum ya ana umpamane. Biasanya dirasani wonge ora krungu, niku cepet mati biasanya.
Lah pura-pura bingung, ya cepat mati ini biasanya. Lah. Semuanya pun tinakdir. Mila niku wau. Lah umpama awake dhewe wedi karo takdir, mila mangkatah ndonga. Soale donga niku wau iso nolak takdir. Oh, lak kula niku gak ada kebiasaan, Pak. Kebiasaan yang sering saya lakukan niku nyuwun sewu. Kula ngomong kali bojo kula. Umpama ajeng ngetokke sedekah niku, kula suwun bojo kula niku ngetokke sakderenge matahari terbit. Karena ternyata wonten kitab Masyiatul Mustofa niku ana hadis unine ngeten. Kenapa kita harus sedekah sepagi mungkin? Karena bisa jadi siang itu Allah pengen menurunkan balak kepada kita. Tertolak gara-gara sedekah yang kita keluarkan di pagi harinya. Mila yo rasa oke-oke umpamane isu-isu jenengan gawe sarapan loro, sing siji mau pangan, sing siji mau aturke tanggamu. Niku iso nolak bala. Sinambi ndonga karo Gusti Allah. Nah, artinya apa? Kalau hari ini di antara kita banyak yang susah, ora kok Allah niku gawe susah awake dhewe, ning awake dhewe sing terlalu adoh karo Gusti Allah. Kula wenehi contoh Bapak Ibu. Bareng gawe contoh niki awake dhewe selawatan, kerja. Ora mau rokok cangkem ini. Sangoni rong. Sangoni rong. Dereng. Aku wis lunas. Rasa njaluk sangu, engko lak sangoni diterima. Ora disangoni ketua panitiane di WA. Piye karepmu, Cuk? Ngono. Lho wong kabeh ku duwe jatah dhewe-dhewe le, santai wae. Kowe ora usah khawatir karo rezekimu. Mosok kowe kalah karo entung. Ngerti entung apa ora? Entung kuwi njero godhong gedang, ora tau metu, ora tau macul, dibuka lemu tak kandhani. Ora ana entung kok kuru. Apa mana entung kok setruk ora ana. Enten mboten entung setruk, ora ana ndan. Pak Basori tahu, setruk itu penyakit apa? Setruk itu penyakit yang diakibatkan gara-gara adanya ketidakseimbangan antara setruk gaji dan setruk belanja. Iya masuk lelak rupamu kaya dina Minggu, ra masuk. Ono cerita nih, sadurunge selawatan. Enten tiang masuk ke dalam rumah tukang potong rambut, barbershop. Rambut mulai dipotong, saat itulah kemudian si tukang cukur mengatakan kepada orang yang dipotong rambutnya, Pak, jenengan saya kasih tahu, ternyata Allah itu tidak pernah ada. Wong niki kaget, maksud jenengan nopo? Kok Anda mengatakan Allah itu tidak ada? Pak, sampean saya kasih tahu. Kalau memang Allah itu ada, kenapa hari ini banyak orang miskin gak bisa makan, anak terlantar gak bisa sekolah, orang sakit gak bisa berobat? Kemana Allah? Jarene Allah ana kok ana wong susah ra gelem nulungi. Tiang niki namung mendel mawon. Begitu rampung rambutnya dipotong, dia mau pulang meninggalkan rumah si tukang potong rambut. Begitu buka pintu, Allah langsung kasih jawabannya. Apa jawabannya Bapak Ibu? Di depan rumah tukang potong rambut ada orang gila rambutnya gondrong gimbal acak-acakan. Jangan bilang mirip kayak Gus Miftah, tak ajar. Kan aku rapi. Kalau bapaknya ini insya Allah sudah mulai meninggalkan dunia hitam. Buktinya apa? Rambutnya putih semua. Ini ibarat manuk jenenge manuk emprit kaji. Nah, akhirnya apa Bapak Ibu? Orang ini tidak jadi pulang. Pintu rumah kembali dia tutup, masuk ke dalam rumah. Apa dia katakan kepada tukang potong rambut? Mas, sekarang Anda saya kasih tahu. Apa Pak? Ternyata di dunia ini tukang potong rambut itu tidak pernah ada. Si tukang cukur bilang, kenapa Bapak ngomong seperti itu? Coba kamu lihat di depan rumah kamu. Kalau memang tukang potong rambut itu ada, kenapa hari ini masih ada orang yang rambutnya gondrong gimbal acak-acakan? Kemana tukang potong rambut? Si tukang potong rambut ini jawab, Pak, jenengan saya kasih tahu. Kalau hari ini ada orang yang rambutnya gondrong gimbal acak-acakan, bukan berarti tukang potong rambut itu tidak pernah ada.
Tapi salah mereka kenapa tidak mau datang ke rumahnya tukang potong rambut untuk saya potongkan rambutnya. Dijawab sama orang ini, podo mas. Kalau hari ini Anda mengatakan Allah itu tidak ada. Nyuwun sewu, tadi Anda mengatakan Allah itu tidak ada. Kenapa masih ada orang miskin gak bisa makan, anak terlantar gak bisa sekolah? Bukan Allah tidak ada mas. Tapi kenapa mereka tidak mau datang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Lawang awakmu lali karo Allah. Bukan Allah tidak ada. Kalau hari ini ada orang miskin gak bisa makan, anak terlantar gak bisa sekolah, orang sakit gak bisa berobat, bukan berarti Allah itu tidak ada. Tapi salah mereka kenapa tidak mau datang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka malam hari ini kita hadir sowan kalih Gusti Allah melalui pengajian. Tapi saya tadi pesan sama Pak Basori, secinta-cintamu kamu dengan Allah, please jangan berinisiatif untuk menemuinya. Lebih parah lagi nopo Bapak Ibu, kadang-kadang kita menganggap Allah itu seperti ambulan, dicari saat butuh saja. Maka malam hari ini aku tanpamu seperti ambulan tanpa uwi. Ayo selawatan nih. Shallu ala Nabi Muhammad. Oh alah, sing gondrong gimbal acak-acakan iki to Bruno ya Allah. Wis rambutnya gondrong, watenge gede, manuke cilik. Kowe dibuka sarungnya paling isine mung kaya pentil kowe. Ngono cek jawab, "Nggih Gus, kaya pentil tapi pentil tronton matamu." Ngersake lagu napa Bapak Ibu? Joko Tingkir. Yo, dong nggawa HP apa ora yuk? Kita buat malam hari ini Malang bersinar dengan flash kita untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli alaihi. Yo, HP ini toki HP ini. Semuanya dikeluarkan. Yo, ketua panitia ini pateni. Lampu ini pateni kok ketua panitia ini. Semuanya diangkat HP-nya. Sing ngangkat HP kancane Gus Miftah, sing orang ngangkat HP kancane Samsudin. Sing ora nggawa HP cangkeme merenges. Woi, sing mburi diangkat, Bro. Aku pengen ngerti adoh lah. Terus iki pengajian mlaku paling adoh sak donya ya iki mau. Wis dijuambaki rambutku, dicetol perutku. Sikilku diidak-idak banser, ya Allah. Kok ketingat ngono. Semuanya diangkat. Lampune sapa pateni mboten niku? Yo, pateni dhisik. Ya, semuanya diangkat. Shallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi. Sana sebelah mana, Pak? Sana mana? Sebelah mana? Kono ki lor wetan kulon. Kulon iki madhep pundi? Kula madhep ngetan niki. Oh, ngulon to. Tak pikir ngetan iki. Sing bingung ki aku apa Basori. Semuanya diangkat, digerakkan ke arah selatan dulu, nggih. Shallu ala Nabi Muhammad Sallallahu alaihi. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Sarang-sarang salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Jaga tingkir minumnya kopi. Kopi ditanam di pinggir kali. Ayo berpikir tentang negeri ini. Kalau bukan kita siapa lagi? Kalau bukan kita siapa lagi? Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala
Yasin Habibillah. Jalan-jalan di pedesaan, desanya aman bersih terjaga. Sucikan hati, tetapkan iman. Merah putih melekat di dada. Merah putih melekat di dada. Salatullah Salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Minum kopi rasanya nikmat, beli bawang dapat merica. Mari ngaji dan bersolawat dari Malang untuk Indonesia. Dari Malang untuk Indonesia. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah Salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli alaihi. Iki om golek-golek bas ki sing apik sing leng lho. Masa bas pok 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 pok. Wes. Ra main cuk. Ora enak dirungokke belas. Mbok yo diragati titik tuku bas ngono lho. Bas mung pok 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 pok. Mulai wong kelakepan cangkemen. Bas regane piro to? Bas regane piro sing leng ngono lho le. Pak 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 pak. Tak takoni bas regane piro? Piro? Larang men. Wih ya malah bati cocote. Mosok soro hadrok cempreng las. Wis rambutnya gimbal. Wetenge gede. Manuke cilik. Kan gak nikmat. Salat tuh prek salam mau prek lah. Mau ya sing penak, karepmu selawatane sing dawa. Nabu sing penak, keteplek. Yang tak sumbang 1 juta kene, njaluk duite kene. Enggak. Dolarin. Tak kayak $100 Singapura 1 juta iya. Kowe ngopo ngadeg? Loh, iki ndi ketuane? Sing rupane paling mesake sapa? Sing cilik wae, sing tuwa ngopo ngadeg? Kayak tukang base kae. Kowe ngerti duit ini kira? Orang ngerti, rupa-rupa kalkulator kok. Iki $100 Singapura, 1 juta lebih didik. Ning yo kumismu dikerok ra ngono kuwi, jiji. Wong salat ketep ceprek ora enak belas dirungokke. Ya maklum, napa bocah-bocah niki diundang ora mergo apik, mergo panitiane ra duwe anggaran. Dadi sakanane. Napa Bu? Anggarannya kayak Gus Miftah, fitnah. Aku ra diwenehi, ditransfer. Napa Bu? Kancane ya dipikir no masih. Wis ngaji ra urun cangkeme cerewet. Ayo tak takon, saiki lak pengajian bengi iki ana kotak infak. Dompetmu ana 100.000, 50.000, 1.000. Si mau cemplungke 100.000 apa 1.000? Ndelok munyuk ning Taman Safari sangune 100.000. Pengajian ndelok kiai viral infake 1.000. Berarti larang kiai napa munyuk? Berarti jenengan luwih ngajeni kiai napa munyuk?
Kurang ajar kok. Sego berkat rasane nikmat, sego gandum lau sayure asem, beda fatayat karo muslimat, fatayat parfum muslimat balsem. Ana sing rondo ora iki ngene. Oke. Jambu alas ning tengah sawah, woe limo sing mateng loro, ayo ngaji sareng Gus Miftah, sing isih rondo ndang entuk bojo, sing isih rondo ndang entuk. Amin. Sapa sing ngarabi rondo? Basori. Dolan ning sawah adus ning kali, kayu nangka digawe lemari, Gus Miftah gagah lan sregep ngaji, okeh rondo sing njaluk dirabi. Tapi Gus Miftah ora sudi kok ora wani. Memangnya aku cowok apaan? Ketua panitiane sapa ketua panitiane? Tak kei tembang. Ketua panitia ini siapa? Ini. Oh jenengan, Pak sinten namanya? Zaini. Siir untuk Pak Zaini. Kecamatan Jabung ngundang Gus Miftah, ketua panitia ini Zaini lumayan gagah. Ono gajah adus ning bele, najan gagah manue. Saya ngomong raku lo Pak Zaini kae lo. Saya tinggal ibu-ibu. Buah belimbing, buah pisang, ibu-ibu raine glowing, kakinya belang-belang. Buah belimbing di atas ketek, raine glowing, tungkae mlan. Milo nganggo skincare, nganggo MS Glow. Ya saiki sing lanang-lanang kuwi. Tuku bawang kleru mrica wis kebacut sayang mung dianggep malang kaline butek sing disayang matane. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Lak rupa-rupa codot kuwi beda mesti. Ibet-ibet gorengan kopi diseret sapi. Amit-amit bocah saiki durung ijab wis wani ngeloni. Sapa jenenge? Basori. Halah Basori. Lamburine ira, masa Zaini rabenan. Pak Zaini yuswane pinten? 69. Elok lho ora mati-mati lho. Subhanallah. 69 lho Pak, hebat. Saya yakin Pak Zaini ini orang baik, betul? Maka saya berwasiat, tolong Pak Zaini jangan dikubur sebelum mati ya. Maka njaluk tulunge kali sinten ayate wau diteruske huwa maulana, dia Tuhan kami penolong kami sing iso nulung awake dhewe namung Allah. Mila kula ditakoni sebaik-baik tempat curhat niku namung Gusti Allah. Saya kemarin habis memberikan nasihat pernikahan Mbak Yeni Inka. Kebetulan saya itu spesialis nasihat pernikahan anak pejabat dan para artis. Maka hampir banyak artis di Indonesia kalau menikah yang nasihati saya. Atta Aurel, Anang Asanti, Deddy Corbuzier Sabrina, Via Valen. Basori ya. Artis apa iki? Apa iki gegek Basori artis pasangane Miyabi umpamane. Lah, saya bilang begini.
Mbak Yeni Inka. Hunna libasul lakum wa antum libasul lakum. Perempuanmu itu adalah merupakan pakaianmu dan kamu adalah merupakan pakaian dari perempuanmu. Artinya apa? Fungsi pakaian itu menutup aurat, menutup aib. Maka sebagai seorang istri, istri yang baik itu adalah istri yang mampu menutup aib suaminya. Dan suami yang baik mampu menutup aib istrinya. Kalau bisa masalah rumah tanggamu walaupun kamu artis, jangan pernah diumbar ke masyarakat. Contoh nih, Lesti, rumongso KDRT, lapor ke polisi. Semua orang mendukung Lesti. Begitu dicabut laporannya, kalian merasa diprank. Mungkin apa mboten? Sampean yo salah. Lesti ki nglapor ke bojone dicabut ku yo hake Lesti, ora ana urusane karo cangkemmu. Saiki kula nglaporke Pak Basori. Kemudian ketika hati saya sudah reda, saya mencabut laporan saya terhadap Pak Basori. Angsal napa mboten? Angsal. Apa meneh bojone dhewe. Mila kula kandha lak duwe masalah karo bojo, ora usah diumbar. Awakmu bojomu jam 10 urung mulih. Malah gawe status ning Facebook, aku kedinginan nih. Maksudmu apa? Diwaca karo Zaini, tak kancani po. Iya. Basori melu komentar, WK. Akhirnya MC ini yang melu komentar, HIKS, hi. Gitu. Kita itu sering, luwe percaya curhat karo menungso, tinimbang curhat karo Gusti Allah. Saya ini cara gampang, kita kenapa harus huwa maulana wa alallah falyatawakkalil mu'minun. Bapak Ibu kula tak takon. Lah jenengan meh ngerabekke anake utawa pengen nguliahke nyekolahke anake. Orang duwe duit. Kira-kira sing mau eling-eling napa? Allah napa utang? Utang, Pak. Sing dieling-eling mung loro, siji BPKB, loro STNK. Nyuwun sewu, siji BPKB, loro sertifikat. Piye carane sertifikatnya dilebokke bank, BPKB-ne dilebokke penggadaian. Jarene menyelesaikan masalah apal kulino gadekke kok. Sing lucu takoni karo wong bank. Heh, jenengan utang. Nggih, kagem napa? Ngerabekke anak kula. Sesuk lah balik iki kepiye? Santai mawon Pak Bang, sing nyumbang nggen kula kathah. Ndelalah kelase wong loh dhuwur zong. Nyumbang 50.000 anak 5 diajak kabeh. Mila jenengan pirsani Pak. Mbok wedok niku lak disungkemi karo anak wedok pas rabi niku biasane nangis. Kula pikir nangis niku mergo terharu ajeng ditinggalke anak wedok. Bono mboten, Pak. Begitu anake sungkem mbokne ngomong, "Oh alah, Nduk, gara-gara ngerabekke kowe ibu bangkrut. Tenda rong dibayar, kuwade rong dibayar, catering utang, sertifikat ning bank yo ngalah, Nduk." Mila ape rabi. Santai mawon pasrah karo Allah. Maksudnya napa? Lah ora kuat yo ora usah diwangi utang bank. Mila kula wingi kandha, tentara, polisi, banser. Sing paling hebat sapa? Banser. Buktine apa? Tentara kali polisi banyak SK-nya dimasukkan bank untuk hutang. Banser SK-ne ra ono sing dilebokke. Ora usah tepuk tangan. Ngopo banser SK-ne ra dilebokke? Mergo SK-ne ora payu. Jajal payu yo dilebokke kok rupamu. Santai Sir, sesuk Gus Miftah mlebu surga sing ngawal banser. Amin. Soalnya banser tugasnya survei lokasi. Jadi sebelum kiai masuk surga, surgane disurvei karo banser, surgane siap kiai ini mlebu bansere metu meneh. Lumayan loh, lumayan. Awake dhewe niki salah. Torabi niku lak murah, sing larang gengsi. Napa kudu atas nama merajakke anak, mulyake anak, dewangi utang nggih nyewa gedung. Halah, kula niku mbiyen arepe rabi. Ora duwe modal napa-napa, ora kuat gawe undangan, ora kuat tuku catering. Saonone. Sing penting sah. Sing penting niku ijab napa resepsi? Ijab. Lah awake dhewe niku rata-rata malah menting ke resepsi. Wong kula mbiyen rabi lan duwe apa-apa kok senajan to mbah kula mbiyen sugih 7 turunan. Persoalannya saya keturunan nomor 8.
Kula takoni marang tua kula, kowe rabi modalmu apa, Le? Modal kula iso ngaceng, Pak. Aku yang ngono ta. Wong aku ora duwe apa-apa kok. Loh. Bener apa ora? Daripada duwe apa-apa tapi kowe ora iso ngaceng. Wah. Loh, saiki wong sak oke-oke duwe duit, Pak. Duwe penyakit gula, nangis tak kandhani. Ora iso apa-apa. Nah, nyilih mikir sing ana kabele iki. Tak contoni Pak Basori. Awake dhewe ra duwe duit, tapi awake gagah, awake sihat. Ibarat mik ngadeg ngene lho. Kowe duitmu akeh, penyakitnya gula. Halah halah halah. Ini. Kamu bisa apa? Sing lucu mbiyen kanca kula, Pak. Duwite kathah ra iso apa-apa, lah pengen kumpul karo bojone. Akhirnya disepakati tuku kuku Bima karo sari rapat. Begitu ngecom kuku Bima karo sari rapat, arep diombe ndelalah mati lampu. Diombe keliru. Sing lanang ngombe sari rapat, sing wedok kuku Bima. Begitu lampune murup arepe kelon, sing wedok metengkelek. Ayo Pakne. Sing lanang nyekeli silit ra iso. Maksud kula napa? Ya ora usah nuruti gengsi ngono lho. Sing penting ra bisa. Ora usah mikiri gengsi, ora kudu resepsi. Umpama resepsine telat ya ora apa-apa. Masane iki rabi niku murah kok. Maro ning KUA mas kawin sakonone ya iso. Nggih napa mboten? Maka kamu Banjar anak-anak muda Malang dulur-dulurku kira-kira ngalam. Lah awakmu pengen rabi ndang rabi oleh. Kula ora duwe duit, ingatlah menikah itu membukakan dua jalan. Satu jalan rezeki, nomor dua jalan barokah goblok bayi gitu loh. Barokah. Bayi ya tapi maksud aku barokah. Kok kamu mikirnya jalan bayi? Kan aku jadi ingin. Angel itu mriki gini. Sing dieling-eling selalu saja niku menungso. Orang duwe duit sing dipikir-pikir utang. Kula niku kan biyen Pak ngedoi utang. Soalnya kula niku paham, wong niku arep ngutang matane raine luwih manis tinimbang madu, ditagih niku luwih medeni tinimbang Israel. Ayo nggih napa mboten? Wong niku lak utang wajahe melas kon bayar, males. Padahal nuwun sewu, salah satu azab kubur, siksa kubur sing paling abot niku hak adami. Mila napa lak wong mati niku mesti ana sing ngendikan, Bapak Ibu, bagi para pelayat yang hadir yang punya tanggungan hak Bani Adam dengan almarhum, tolong diselesaikan dengan ahli waris. Soalnya napa? Siksa kubur sing paling abot selase jine wong ngutang ora bayar, nomor loro nguyuh ora cewek. Mula kula niku kon nguyuh sembarangan kula ora wani tak kandhani. Soalnya napa siksane abot. Kula tau sowan abah kula teng Lampung numpak kapal feri nyebrang, kula nguyuh ning toilet, nguyuh rampung ternyata ora ana banyu. Kan aku andilo antara dilema dan galau. Mosok tak obat abet ki kaya cah Malang aku ngono. Tutul-tutul ke tembok ya ora pantes aku ngono. Kesetrum lah malah modar rambutku keriting kaya iki engko dadi. Akhirnya kula kelingan Pak, ngesaki seprit. Apa yang terjadi? Subhanallah, kula cewek nganggo seprit. Rasane Pak Basori teng keranyas tak kandhani. Untung ora dirubung semut tak kandhani. Ngono ku bojoku takon. Glegeken mboten Mbah matamu kuwi aku ngono. Pun pasrah kali Allah mawon ra ndek duit. Mila napa kula mempopulerkan sholawat hasbi rabbi jalallah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Hasbi rabbi jalallah, cukuplah Allah yang maha agung sebagai penolongku. Maka kalau kamu berdoa jangan pernah mengatakan ya Allah saya punya masalah yang besar. Salah, tapi diwalik. Wahai masalah, saya punya Allah yang maha besar. Wedi masalah karo Gusti Allah.
Mila nyuwun sewu, Pak. Kula kono wong teko ning pondok, Gus, kula badhe utang. Wis, aku ora usah utang, tak bantu saisoku. Soale napa? Lah akate utang sing waone jamaah niku dadi musuh. Mesti isin mergo ra kuat mbayar. Mila aja gampang sambat. Kanjeng Nabi niku sifate lak seneng ngomong, ngendikan, lak susah meneng. Wa amma binikmati rabbika fahadis. Lah awake dhewe umate sak wangsule, susah ngomong, seneng meneng. Wong ya teko iki. Ya melu guyu. Jilbabe ya pink. Sing jilbabe ijo insyaallah luweh parah kadane. Jaluk karo Gusti Allah, nangis karo Gusti Allah. Bukankah kemudian Nabi Muhammad mengingatkan kepada kita, amaroni Robbi sab'an, Tuhanku memerintahkan kepadaku 7 hal. Salah satunya apa, Pak? Amaroni Robbi an uksira qawla la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Niki sunnah diwaca bar ngasar sebelum matahari terbenam, diwaca ping 100. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allah akan kabulkan hajatmu, akan berikan solusi dari masalahmu. Mang waca kula ijazah kita jenengan maca la haula wala quwata illa billahil aliyil adim. Mang jawab qabil tu bil ijazah. Niku mang waca ping 100 mawon. Kula pun buktekke endi kula susah, kula ora bakal sambat karo wong. Awal-awal kula perjuangan gawe pondok niku Pak nyuwun sewu. Ben malam minggu paing kula pengajian wong ribuan orang. Enggak ada kotak infak, enggak ada panitia. Bojo kula matur, "Bah, benjang pengajian dereng enten duit. Meneng, macem-macem tak ijolke kowe aku ngono." Kowe lak manut karo bojomu, meneng. Ingat, wong lanang kuwi imam, wong wedok makmum. Nggih, Pak. Kamu paham? Imam semakin banyak makmum semakin baik. Nggih, Pak. Nah. Setuju, Bu? Wong lanang kuwi imam, wong wedok kuwi makmum. Imam yang baik yang diikuti oleh banyak makmum. Berarti bagi imam semakin banyak makmum semakin baik. Setuju, Bu? Berarti ora tau salat saya iki. Saya insya Allah makmum saya tetap satu. Tapi karena saya punya prinsip perempuan itu suci seperti sajadah. Artinya apa? Di atasnya lah laki-laki bisa beribadah. Iya. Utakmu rong paham. Soalnya gue rong duwe sajadah. Takon Mbah Zaini iki lho. Lah Mbah Zaini beda prinsipe. Bojo tuwek kuwi kaya Quran suwek. Tegese apa? Diguwak dosa, diwaca angel diguwak dosa. Nah, mila sing diwaca Quran sing anyar. Quran suwek disimpen wae ngono Mbah Adrane. Setuju Mbah Zaini? Setuju. Alah. Wong tua ngancengan ngene. Kaya aku, Mbak. Dongake umur kula kaya Mbah Zaini nggih, panjang umur Mbah Zaini nggih. Rahasiane napa, Mbah? Darak rahasiane napa kok iso sampai 69? Mbah Zaini malah jawab, rahasiane membahagiakan istri, Gus. Carane pripun, Mbah? Dengan 70 cara. Napa niku? 1 shopping, sisanya umure Mbah Zaini 69. Sing tua-tua ora paham uteke. Kowe paham apa, Bar? Ora paham. Allah dolanan HP ini kerasa gaya loh. Huwa maulana, sing nulungi Allah pun percaya mawon. Saat saya galau, dibully, dicaci, dimaki. Alah, kula sambat karo kanca malah dionek-onek salahmu Gus. Sambate kali Allah. Ya Allah kula dibully. Allah seolah-olah mengatakan, santai Miftah. Kamu tahu kenapa kalau kamu posting sesuatu lebih banyak lebih banyak like-nya dibandingkan komentarnya, kata Allah. Karena kamu harus tahu Miftah, seberapa banyak pun orang yang membencimu dengan komentar-komentarnya, yakinlah di luar sana lebih banyak yang mencintaimu dari dalam hatinya. Wah. Sing sering nangis niku bojo kula, Bu. Soalnya kalau melihat komentar-komentar teng TikTok, teng Facebook, teng YouTube, teng Instagram, niku diwaca komentare, tak salahke, kuwi goblokmu, ngopo mau waca. Kula niku dikomentari kaya napa ora tau lara ati, soalnya napa komentare ora tau tak waca. Kok kurang menggawean. Kula niku lak posting sing komentari ribuan. Zaman jamaah ceramah kula teng gereja dikomentari 120.000. Tak waca kabeh blenger mataku. Maka ingat,
Kita tidak bisa ngatur ombak, tapi kita bisa belajar berselancar. Kita tidak bisa ngatur omongan orang lain kepada kita, tapi kita bisa ngatur bagaimana menghadapi omongan orang lain kepada kita. Kita tidak bisa menutup mulut semua orang, tapi kita bisa menutup telinga dengan kedua tangan kita. Mila menungso niku tangane loro, kon nggih nutup kupinge, orang nggih nutup cangkeme wong. Ngono Bas. Dadilah saiki polisi dionek-onekke masyarakat itu sebagai kritik yang membangun. Ngono dan aja dianggap musuh. Lah kula kandha, polisi kudu jujur mulai hari ini dan seterusnya. Kenapa Gus? Ya, polisi jujur saja masyarakat hari ini belum tentu percaya, apalagi kalau polisi bohong. Maka saya minta polisi untuk jujur. Pak Basori harus tahu jujur itu ada dua dan. Satu jujur ayam, dua jujur kacang hijau. Oh, apa? Bas? Bubur salah. Bubur ki sing turu ke lho Bas, bubur. Kasur ki sing manah ke lho kasur. Busur ki nggih wedakan raine wong wedok iki lho busur. Embuh jenenge bapak iki. Katanya kancane Pak Zaini iki embuh jenenge. Wa 'ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Akhirnya napa? Wong iman niku tawakale namung kalih Gusti Allah. Kalih ibu-ibu sami, duwe anak dipondokke, mangkat kuliah ning Surabaya ning Malang. Wis tawakal karo Gusti Allah. Carane pripun? Anake didongake, ya Allah, anak niku amanahe panjenengan. Sesuk anak kula dadi napa niku urusane panjenengan. Kewajiban kula sebagai wong tua nyekolahke anak kula, ngeragati anak kula. Dongake sangka omah, anakku kuliah Al-Fatihah. Keren. Oh anakku tasik cilik Gus teng omah, yo gampang, turu cekel sirahe selawati. Ya Allah berkahi Kanjeng Nabi muga-muga anakku dadi wong gede. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad Al-Fatihah. Pak Zaini dan kawan-kawan yang ngono duwe bojo cangkeme cerewet gampang, turu cekel cangkeme. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad, muga-muga bojoku cangkeme ra cerewet. Al-Fatihah. Kok di Fatihah tetap cerewet, tambahi Yasin dan tahlilnya. Nah, aku mau nganduk ngombe adoh banget tok. Kan mau ngapusi wae cedhakke titik. Kowe ora pengertian karo aku kok Bas mbok jedekke rene. Kurang ajar Pak Basri. Sak karepmu Gus. Pak Basri mau bisik-bisik karo tentarane. Kiyaine diancuk ngene. Aman dan insyaallah. Maka Bapak Ibu rahimakumullah, katakanlah sekali-kali musibah itu tidak akan pernah menimpa kami kecuali yang telah Allah izinkan untuk kami. Dia Allah sebagai penolong kami dan hanya kepada Allah orang-orang iman bertawakal. Muga-muga kanthi pengajian dalu menika ndadosaken kula panjenengan sami semakin cedhak kalih Gusti Allah pikantuk rahmatipun Gusti Allah. Sampun jam 3:30 pengajian sampun paripurna. Kan aku capek. Al-Fatihah sekali untuk semua korban kanjuruhan yang telah berpulang kepada Allah. Mudah-mudahan Allah terima segala amal baiknya dan ampuni dosa-dosanya. Serta keluarga yang ditinggalkan diberikan kesabaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rizqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya masyarakat Malang matur nuwun. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.